Aa, siuaasiit. Angilagu. Uanga anngilanga. Ullumikkut tassa ernera ilisissaavara. Ullumikkut qanormaanna, arsaqqatigisartagassaa ullumikkut naapitsissaavaa. Taava massakkut qanormaanna Bornholminngaanniit aalerpara. Taava 16.45 qanormaanna naapitsissaat tappikani fodboldklubbissaani. Massakkut pingasoqaanngilaarpara kisianni busseqqaartisaammat børnehavemut. Taava massakkut bussialerpunga. Step up in this bitch like. Tassa ullumikkut sila kiassuaqaaq op til 30 grader. Imaammat massakkut 30 grader-erpugut. Taava qanormaanna ugen fremad aamma kiatsissaarsuarpoq. Taava aammaluunniit qernertumik qanormaanna trøjeqarama. Takusinnaavarsi allaqqavoq Det Grønlandske Hus Kalaallit Illua. Qanormaanna Grønlands Nationaldagimi qanormaanna ikkoqataagama Aalborgimi. 12 timer allallu aamma kammalaatikkali qanormaanna frivilligiugut. Taava 12 timer arfineq-pingasunngornermi ullaakkut qanormaanna naapereerluta, immaqa arfineq-sisamat qeqqa aatsaat unnukkut anilluta. Taava frivilligereeratta aamma illoqarfimmukarluta nuanneqaaq. Aamma ippassaq qanormaanna kammalaatigut anorujoorta biileqattaarluni biileqarami. Taava arsaq aamma isiginnarujoortigu. Taava skuuni ulikkaarami. Qanormaanna. Amerlasoorpikkulluunniit ila. Taava qanormaanna. Skuuni aamma Vincentimi qanormaanna. Ujarliinaavittarluni skuuni nuannarisaqarami. Taava ippassaq angerlalerluni qanormaanna. Uku skuut tassa pisinnaasavutit. Misikkakka aamma qanormaanna. Skostørrelse aamma naammagigatsigit marluk assigiikkami. Taava uku pivakka. Taava qanormaanna marluk aamma imaattoq. Skuut atorneqarpianngitsut. Tunniukkami pingasut tunniuppaat qanormaanna skuut tre par sko. Taava qanormaanna tunniukkami. Ja, imaallammi aamma allamik pisissuunga. Aatsaat. Aammaluunniit qanormaanna skuut akisunik qanormaanna pisisarami. Iluamilluunniit atorpiarneq ajorlugit ilai taava tunniukkami uani. Tassa pitsaalluni. Kisianni siullermik Rema 1000-imi qanormaanna pisinnaqqaannarpunga arlaat tamuliassaannik qanormaanna børnehaveminngaanniit aniginni kaneleqaaq imaluunniit arlaannik småsulten. Taava imeq taava arlaat tamuliassaq kiks eller sådan noget. Qamarisaannik pisissuunga. Tassa mamarisaat. Tassa bussi erniinnaq 1 minut aggissapput allaqqavoq uani. Taava siullia nummer 12-itigaarlugit taava 14 Aalborg City. Pissangarpaleqaanga, nuannaarpaleqaanga, taava qinnaaqaangalu qanoq ernertakinissaq. Tassa bussimi neeqqammerpunga. Ernera børnehavemi immaqa 5 minutsit missaanni apuussuunga. Kisianni suli 1 time aatsaat qaangiupput qanormaanna arsaattarfimmiittussaagatta taava utaqqisaq arlaannik pinnguaqqaarniarpugut imaluunniit arlaannik pisittualaarluta. Ernera tassa asareerpara. Hej. Tassa qanoq maanna arsaqqammerpoq, pølsiterput, ilai qanoq oqaluppugut hold en tale. Taava kisianni anaana oqarfiginikuuakka qanoq maanna, anaanama igartertissaasugut taava ernerat ilagalugu. Taava massakkut bussiartilerpugut anaanamut. Taava kisianni ernera nuannisaqaaq. Ullumikkut aallartippoq. Kisianni efter sommerferien aallartivissoq. Taava qanoq maanna pingasunngornermi trænertarami. Taava frivillig træning qanoq maanna amigarlutik. Taava uanga oqarfigakka pingasunngornermi ikioqataasinnaavunga. Taava massakkut hjælpetræningerpunga. Taamatut oqarnerani. Hvordan var det at begynde til fodbold? Ja. Hvordan var det? Det var godt. Var det godt? Ja. På hvilken måde? På god måde. På en god måde? Ah, det var godt, Lisa. Tassa anaana eqqaani bussini aleqqammerpugut Qullertorimi. Taava qanoq maanna, tassa pizzamik bestililerpunga. Pizzatorusukkama ernera. Taava tassa anaanamut apputiligu. Tassa anaanama iseqqammerpugut, aamma bestileqqammerpunga. Det er godt. Tassa erniinnaq 10 minutter missaani naammassissaaq pizza. Asiakkalu. Tassa Ribben's Steakburger taava pizzateqqammerpugut. Taava massakkut ernera Naruto isinnaarujoorpaa. Taava qanoq maanna Englanditut Belgien isinnaalerpakka. Tassa massakkut y8.com-imi spillerujoortugut. Tassa 10 minut missaani qanoq maanna bussiartissuugut angerlartissaamik. Taava massakkut y8-imerujoortugut spillilersuugut arlaannik. Tassa bussini ikioqqammerpugut illoqarfik tungaanut. Nittorumi anaanatut naapilerparput. Tassaninngaanniit angerlassaaq. Taava ullumikkut vlog unitsittariaqarpara. Qanoq isiginnaarsinnaavisi? Tulliani tikillugu. Bye bye. Bye bye.